Game 1 na sa to ang Super Class E bakbakan. Diri sa Pahara Bridge, Barangay Umapad, Mandawi City. Team Cebu City, Jobert Colapo Sadam. Team Mandawi City. Do ilaga do Reggie Caban hapon. Ug atong pasalamatan ang ato ang mga organizer. Roland Ranile, Dongski Winsislaw, o ang ato ang mga major sponsor: Ikigan Guillermo, Maymay, Ibanix TV, Bernie, Labay Cocorn, Jerkins, ni Barangay Captain Reb Biboy Cortez, ang RB Sportswear, Remus Alilin, Pastor Calago, Boss Roy, Ani Sipulo, Boss Jomar. Mauna sila ito ang mga halangdong sponsor. Oh, shout out ang Roger Caban, Mark Steven Ruby, shout out sa kong boss River Nile, Boss Philip Taburada, shout out sa kong Boss Janak Rabaya sa Rabaya Street, Talisay City. Sir Jonathan Arkion, shout out sa kong Barangay Captain Elmer Panyoso sa Kabungahan, City of Naga. Sir Bridgie Caban. La, sige. Hapon. Tara. Hapon. Basing kuyawan ni Ros hapon ron. Na! May pagkabutang hapon oy. Grabe. Labak. Kay 2-1 Julius Reyes Marilito Dinopol, shout out. Carlo Ibarita, Jack Ibarita, shout out. Sir Bridgie Caban, out sa kong John Tox Cabreros, Boss Toko, Tuara, La, do ilagado, agoy inside. Maing pagka-counter Colapo. Doswa. Serve Jobert. Hapon. Para Jobert. Do ilagado. Colapo. La. Lubo-lubo na sapon. Agoy. Sakit sad. La. Grabe bulang hapon oy ni Kamang. Murag nindot yung duada. Sukol sa kinontiray hapon oy. Serve hapon. Pula Jobert. Ilagado. La. Ala sige. Ilagado. Hapon. Counter sa saponop. Bunal pon. La. Grabe bulang hapon oy. Di mapugnan. Serve hapon. La sige. Para lugapak hapon. Grabe hapon oy. Grabe bola hapon oy, nagpakinid. Abtan yung taghapon na ni ron. Serve hapon. La sige. Do ilagado. Reggie Caban. Oy, out of coverage Reggie. Akala ka bunal na Reggie. Kaban. Yes, sige, Colapo. Agoy, lagado.
Tuagsik. 2-4. Serve Saddam Forever. Tora, counter Kulapo. Jobert, bitay Jobert. 4-2. Autores at pag di ay 5. Wapa. Mangita pa, mangita. 5-2. Serve Ilagado. Kay Ilaga. 6-2. 6-2. La Jobert. La sige. Jobert. Ilaga. Jobert. To Saddam Forever. Tara. Jobert. Agoy! Out of coverage. Serve Kulapo. La Kulapo. Yay! Namuok. La Jobert. Size 2. Serve Reggie Caban. Kulapo Lauma. Kapun. Goy bitay Saddam. La Jobert. Reggie Caban. Kulapo. Gay namuok. City 2. Serve Reggie Caban. Jobert. Kuy. Kulapo. Reggie Caban. La. Sige. Agoy Saddam Forever. 8-2. Serve Reggie Caban. La sige, Reggie Caban gi-breaking. Kulapo. Agay! Counter. Side out. Serve. Jobert. Yay! Tara! Kulapo. Counter. Kulapo ng kilid na. Serve Hapon. Jobert. Agoy to agsik. Noibi na. Serve Hapon. Kulapo. Reggie Caban. Agoy! Gi-counter Reggie Caban. Counter Reggie Caban ay. Saan naman na? Jis dos. Serve Hapon. La. Reggie Caban. Bunal. La. Sige. Takilid na. Kinauntiray na. 11-2. Para daog ng Team Mandawi City. Huwag hinayay oy. Serve Hapon. Yay, Kulapo. Reggie Caban. La! Jobert. Kulapo. Tara! Stop bull! Daog na. Ang didaog sa Game 1. Team Mandawi City.